Hello, 's e Lauren a th' ann bhon Àm ri Teachd. Mhothaich mi nuair a bha mi a' dèanamh an edit an-dràsta nach do dh'inns mi dhuibh idir sam bith dè bha sinn gu bhith a' dèanamh an-diugh. Well, abair gu bheil treat agamsa dhuibh. Chunnaic mi an trend seo a' dol air adhart an-uiridh, no bho an-uiridh, agus 's e sin "My boyfriend does my voiceover". Nis, chan eil mise a' dol a dh'fheuchainn sin an-diugh, ach tha cuideigin shònraichte agam dhuibh. Ma tha sibhse an sàs ann an saoghal na Gàidhlig, no càil sam bith, 's dòcha gu bheil eòlach orm gu ceart, bidh sibh cuideachd eòlach air mo cho-ogha Ruairidh. Tha mise air an dùbhlan sin a thoirt gu Ruairidh airson feuchainn ri voiceover a dhèanamh dhomh air an tutorial agam. So, ma tha sibh ag iarraidh fhaicinn dè na seòrsa rudan a thuirt e, fuirich gus an coimhead sibh air seo. Tìoraidh! Darling, you sent me. I know you sent me. O, seall! Tha Lauren air bhioran airson beagan maise-gnùis a chur air, ach saoil càit an cuiridh i am maise-gnùis? O, air a h-aodann. Nise, dè th' aice an sin? O, tha sin a' coimhead caran ropach nam bheachd-sa. O. Beagan pòdar? O. Tha i a' cur Pritt Stick air mullach na h-eyebrows aice. Carson a tha i a' dèanamh sin? A bheil i às a chiall? Pritt Stick air na h-eyebrows agad? O, tha seo inntinneach, crayon. Carson a tha thu a' cur crayons air d' aodann? Nach eil crayons math airson dealbh a chruthachadh? Ah, sin thu fhèin, Lauren. Nach tu a tha a' coimhead gleansach leis a' beagan maise-gnùis air na h-eyebrows. O, tha i a' dol air a shon a-nis. Seall. Tha i a' cur beagan an sin, beagan an seo. Agus tha i cho mionaideach leis. Ho, dè idir a tha sin? Glue! A bheil sin a' toirt beagan gleans air na h-eyebrows? Ah, chan e eòlaiche a th' annamsa ach chanainn gur e ceum beagan air thoiseach a tha seo. O, dè idir a tha sin? Tha i a' cur loidhne fo na h-eyebrows aice. A bheil i às a chiall? Seall seo! Dè tha i ris? Ach, chan eil fhios agam dè tha sin. O, an e concealer a th' ann? O, tha i a' cur beagan eyeshadow air. O, tha eyeshadow còmhnaidh snog airson do shùilean. Bidh mi fhìn ga chur air cuideachd. O, seall. Inntinneach. O, abair thusa taghadh de dhathan. O, fear donn. Nach eil sin snog? Agus dè mu dheidhinn, 's dòcha, chan eil fhios agam, fear pinc a chur air? Tha, bhiodh sin snog air do shùilean. O, donn ach tha e beagan nas dorcha. Donn dorcha. Ho, cò shaoileadh e? Tha seo snog. Tha e a' toirt beagan puff dha na sùilean, nach eil? O, tha i mionaideach. O, nach i a tha a' coimhead gleansach. 'S tha i a' smaoineachadh gu bheil i gleansach cuideachd. O, tha i dìreach a' cur a h-uile càil rèidh agus bidh i deiseil. O, seall seo. Nise, tha i, 's agad, a' putadh a h-uile càil a-mach a-nis. Tha i a' cur loidhnichean fo na sùilean aice. Cò tha a' dèanamh seo? Tha seo iongantach. O, tha i a' cur beagan balm air. Balm air d' aodann. Ok, Lauren, sin thu fhèin. O, tha i a' cur dath air na sùilean aice. Ach tha an t-aodann aice a' coimhead cho geal. Dè chaidh ceàrr, no a bheil i a' dol a chur beagan bronzer air aig an deireadh? Uf, saoil dè thachras. Tha i a' cur tòrr foundation air. Bidh mi fhìn, 's agad, feumach air beagan foundation bho àm gu àm cuideachd. Tha e cudromach gu bheil thu, 's agad, a' cur na spots gu aon taobh. O, seall seo! Pìos beag donn air do ghruaidhean. O, nach eil sin snog. Agus gu dè tha seo? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil i a' cur beagan rudan donn air. Rudan caran salach. Chan eil sin uabhasach snog no fallain san t-aodann. Ò, tha e a' cur beagan eyeshadow air? No beagan blusher? Ò, tha mi fhìn blushing dìreach ga choimhead. Seall seo, blusher air d' aodann. Cò tha feumach air blusher? Tha sin dìreach blusher gu nàdarra co-dhiù. Ò, nise, Eclipse. Ò, uill, tha sin a' fàs fancy an seo. Seall air a seo. Tha i dìreach dol air a shon. Tha i air a h-uile càil a chleachdadh. Ò, pìos beag air do shròin, le dìochuimhne do shròin. Ò, pìos air do bheul. Ò, pìos eile air mullach do shùilean. Tha i dìreach air a bhith ga ghlacadh leis na sùilean aice. Cò aig a tha fios dè seòrsa dath a bhios air na sùilean aice ro dheireadh an seo. Ò, wow! Tha i a' cur beagan a bharrachd fo na sùilean aice. Ò, tha i dìreach gleansach, nach eil? Ò, beagan spray airson a h-uile càil a chumail rèidh agus airson a socraidh sìos. Ò, tha i teth. Phew. Abair thusa obair, abair thusa workout. Cò aig a tha fios dè tha i a' dèanamh an sin? Tha i a' cur beagan smachd air na sùilean aice. Ò, wow, tha i dìreach a' toirt beagan a bharrachd gleans dha na sùilean agus cha mhòr nach eil i deiseil. Ò, seall air an aodann aice, nach i èibhinn. Ò, dè idir a tha i a' dèanamh an seo? Beagan a bharrachd precision air na sùilean. Uill, nach i a tha fancy. Beagan a bharrachd air an sùil eile. Ò, sin thu fhèin. Tha na lashes dìreach gleansach. Ò. Ò, agus airson crìoch a chur air a h-uile càil, na dìochuimhnich, beagan lipstick. Yeah, 's e a tha math. Ò, tha i dìreach complete. Lipstick, blusher, a h-uile càil. Nach i a tha bòidheach is gleansach. Tìoraidh!